Merhaba craft tutkunları, kanalımıza hoş geldiniz. Craftastic Doğumuzun yeni videosuyla karşınızdayız. Hazır havalar da yavaş yavaş soğumaya başlamışken biz en kalın iplerimizi ve şişlerimizi alıp geldik. Ve birlikte bir bere öreceğiz bu şekilde. Bu şapkamız henüz bitmedi. Ama size göstermek için önceden hazırladık. Modelimiz böyle lastikli bir model olacak. Epeyce kalın artık bir ip bulmuştum ben tuhafiyelerin birinde. Ve bu kalınlığı en iyi kaldırabilecek olan şiş numarası olarak da 10 numarayı tercih ettim. Gayet uygun bir şekilde örülecektir. İp çok kalın olduğu için de tepe kısmını fazlasıyla büzemiyoruz iple birlikte. O yüzden burayı birazcık dikiş ve pomponla halledeceğiz. Her şey bittiğinde de çok güzel kapkalın chunky bir beremiz olacak. Şimdi nasıl başladığımıza bakalım. Şişimize 42 ilmek atarak başlıyoruz. Eğer ilmek nasıl alınır bilmiyorsanız detaylı öğrenmek isteyenleri sağ üst köşedeki linke tıklamaya davet ediyorum. Hemen oradan eski videolarımızdan detayları öğrenip buraya gelip devam edebilirsiniz. Kalın bir ip olduğu için rahat kaymıyor maalesef. Bu bir dezavantaj. Kaç ilmek attığımızda bir kere daha sayıp emin oluyoruz. Eksikleri tamamlıyoruz. Başta 42 ilmek demiştim ama bir taneyi de dikiş için ayırıyoruz ve 43 ilmekle bunu bitiriyoruz. Yani ilk aşamayı tamamladık. İlk ilmeği boş, yani hiçbir işlem yapmadan diğer şişe geçiriyoruz. Şimdi iplerimizi bir öne bir arkaya alarak, yani bunu şöyle anlatacağım. İkinci ilmeği arkadan, üçüncü ilmeği önden ilerlettik şeklinde. Umarım bu anlatım sizin için de net olur. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı daha detaylı izleyerek görebileceksiniz. Bakın burada bir önceki sırada arkada kalan ipimi tekrar öne alıp battım sonraki ilmeğe. Bunu her bir ilmeğe batarken şöyle yapacağız. Şimdi öne aldım. İlmeğe geçirdim. Sonra ipimi arkaya alıyorum. Yine aynı yerden geçiriyorum ama ipim arkada. Yani ipimin önde olması ya da arkada olması, daha doğrusu bir önde bir arkada olması lastik modelini verecek. Şimdi aldım, ipimi arkaya geçirdim. Battım. Oradan topladım ipimi. İpimi öne aldım. Sonrakine geçtim. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Bütün sıraları bu şekilde tamamlayacağız. Yani nasıl da birinciyi boş bir şekilde diğer şişime geçiriyorum. İlkini arkadan ilerletiyorum. Yani ipim arkada kalmışken bir sonraki ilmeği oluşturuyorum. Sonra diğerine geçmeden önce ipimi öne taşıyorum. Ve üçüncü de önden. Dördüncü de arkadan. Beşinci de önden. Şeklinde ilerlemesi gerekiyor. Yeni sıramıza geçtiğimizde yine ilkini boş bir şekilde kaydırıyoruz. Bu sefer ipimizi öne aldık ve bu şekilde başladık. Daha sonra ipi arkada bırakacağız. Yani ilk sıranın ikincisini arkada başlamıştık. Bu sıranın ilkini önde başlıyoruz. Bunu anlamak için de bir yöntem göstereceğim size. Yani hangisine neyin denk geleceği sonraki sıralarda da buna göre belli olacak. Şimdi böyle tomurcuklu olanlar, bize bakanlar için ipim öndeyken işlem yapıyorum. Arkada kalan içinde, yani bu şekilde görünenler içinde ipimi arkaya geçiriyorum. Bundan sonrakinde hep buna göre şekillenecek. Ama şöyle kodlayabiliriz. İlk başta arkadan başladıklarımıza önden, önden başladıklarımıza arkadan olacak şekilde bu sırayı devam ettirdik. Bir üst sırada yine tam tersi gerçekleşecek. Yani bu sizin modellerinizin tam denk gelip o lastik görüntüsünün oluşmasına yardımcı olacak. Sanırım model üstünde gösterince daha kolay olacak. Böyle yaprak yaprak gördükleriniz ipi arkada bırakarak çalıştıklarımız. Yani arka kısmını alıyoruz ve böyle yaprak deseni oluşuyor. Tomurcuklu gördükleriniz ise ipi kendimize doğru alıp, yani öne getirip işlem yaptıklarımız. Siz bu tomurcukları gördüğünüzde ipi öne alacağınızı, yaprak desenini gördüğünüzde, yani göçükleri gördüğünüzde arkaya alacağınızı anlayabilirsiniz. Ama daha basit kuralı, biz ilk sırayı arkadan başlattıysak bir üst sıra önden, onun bir üstü tekrar arkadan olacak şekilde ilerlemeli. Ben çift renkli bir bere yapmak istiyorum. O yüzden 6 sıra kadar ördükten sonra size renk değişimini de anlatmak istedim. Bu birinci boşluğa değişimi yapmak istediğiniz rengi bu şekilde düğüm atarak sabitliyorsunuz. Daha sonrasında
nasıl ilerlettiğimizi göstereceğiz. Bu zaten aynı şekilde kalmış oldu. Beyaz ipe geçtikten sonra değişen hiçbir şey yok. İlk ilmeği boş bir şekilde diğer şişe taşıdım. Tomurcuklu olan taraf bana bakıyordu. O yüzden ipimi öne aldım. Daha sonra arkasına aldım. Bu şekilde de beyazlı yeni sıramı tamamlayacağım. Mantık umarım oturmuştur sizde de. Beremizi tamamlamış olduk. Ben şimdi iki farklı yöntem göstereceğim size kapanışıyla alakalı. Birincisi dümdüz örmek. Yani bu başlangıç seviyesindekiler için daha kolay olacaktır. Beyaz berede gördüğünüz gibi hiç arttırma yapmadan, eksiltme yapmadan dümdüz tepe noktasına kadar öreceğim. Ve bunu dikişle kapatacağım. Aynı şekilde pompon yardımıyla. Açıklık biraz daha farklı olacak ama dikişle daha kolay toparlanacak. Eksiltme bilmiyorsanız. Diğer yöntemse ben ilk başta 6 sıra ördüm. Daha sonra 4, 4, 4, 4 şeklinde ilerledim. Burada hiç eksiltme yapmadım. Daha sonra tepe noktasına bu çan şeklini vermek için her iki ilmekte bir tane eksilterek kapattım. Böylelikle azalarak geldi ve çektiğimde tepe noktası daha az açıklıkla kapanmış oldu. En sonunda pomponunu ekledim ve tamamladım. Pomponun içinde bir videomuz var. O yüzden onu detaylı anlatmadım. Kartlara ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde ilk sırayı katladığımızda böyle görünmesi için 6 ile başlamıştık zaten. Gördüğünüz gibi çok tatlı, sizi sıcak tutacak bir beremiz oldu. En son dikişini arkadan yaparken de tabii ki ip kalın olduğu için aşırı görünmez bir şekilde ilerletemedik. Orası birazcık belli oluyor diğer iplerden farklı olarak. Daha düzgün bir kapanış yapabilirsiniz siz aynı şekilde. Daha yeteneklisinizdir belki. Bizim çok severek hazırladığımız bir video oldu. Siz de beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.